Hello, aˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a nawˇ la peuˬ. A shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ. G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma co ha leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ maˇ chi a pa hkawꞈ nyi, shiˉ nyi, mvuhˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 14, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ 13 ka naˉ 14. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ lehˬ chi beuꞈ awˬ g'uˇ suhˍ caˉ leh g'a k'awꞈ uˉ peunˍ tuˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ G'uiˬsha ve tawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ yawˇ nyi ma cawˇ ve chaw htaꞈ ca leh, yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ uˉ peunˍ tcuh tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, paw la ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh suh law hk'a te g'a hpeˆ dawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui paw tawˆ la htaˇ ngaˬ hui maˇ hawˍ k'o, ngaˬ hui hawˍ htaˇ hk'a gaˬ hawˍ tuˬ te laˇ ve yoˬ. Hawˍ tawˆ a laˇ htaˇ, ngaˬ hui ve hawˍ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ na leh ngaˬ hui ve awˬ e ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ beˬ leh cuˉ taw laˇ ve, kaˆ jaˇ laˇ kaꞈ ngaˬ hui hawˍ ve oˇ hk'e k'o, pehˉ keu lehˬ lehˬ htiˆ laˇ ve, meuꞈ a laˇ kaꞈ hawˍ ve oˇ hk'e pa taw, ngaˬ hui mawꞈ k'aw hk'aw cuˇ g'uiˬ g'a dawˬ ve, tzuhˆ piˇ keu a leh nehˆ k'o kaꞈ ngaˬ hui hawˍ ve, hawˍ ve pa taw peˍ laˇ pa laˇ leh g'a chehˇ ve, k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ hkanˍ gaˇ ve, maˇ hkanˍ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o ngaˬ hui hpeˆ dawˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, g'aˇ tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ teˇ hpaˍ g'a taˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ cuˇ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve, survival the fittest k'oˆ ve, hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ yanˇ chi ve htaꞈ hawˍ ve awˬ hk'aw lo chehˇ puiˉ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ htaˇ, a shaꞈ teꞈ ve k'awˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ hk'oˆ a shuˍ teˇ co-e htaˇ, dinosaur tehꞈ k'oˆ ve to nuˇ to shaˆ lonˉ teˇ ceuˬ cawˬ ve uiˍ jaˇ ve, awˬ ha te kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ leh dinosaur k'oˆ ve. Yaꞈ nyi awˬ co-e maˇ mawˬ, chaw yaˇ ca te ve ceh tiˉ mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw, chaw uiˍ jaˇ ve awˬ shehˍ ma lonˉ awˬ hkeh lonˉ chi paˍ co awˬ ceuˬ mehˍ ve le. Miˬguiˬ hk'oˆ awˬ haw ve gawˬ ve kaˆ ve awˬ tcuhˉ yaˇ peˍ ve pa ve htaꞈ hawˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ nyi te chehˇ puiˉ ve htaꞈ pa taw, awˬ ceuˬ mehˍ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, meuꞈ a laˇ k'o, g'a caˇ ve yoˬ. Maˇ caˇ k'o, suh tuˬ yoˬ. Kaˆ a laˇ k'o, aˉ poꞈ lehˬ lehˬ g'a caˇ veuꞈ ve yoˬ. Maˇ veuꞈ k'o, kaˆ suh tuˬ yoˬ naˉ. Naˬ a laˇ k'o, naˆ tsuhˇ g'a gu ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ maˇ gu k'o, naˬ suh tuˬ yoˬ. Hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, hawˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ k'ai leh tawˍ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ leh g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui co ha hpawˇ lo htawˇ kaꞈ, ce k'ai ve chaw luˬ k'ai ve chaw maˇ hpehꞈ e leh, g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon k'o, ngaˬ hui maˇ te maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve co ha hpawˇ lo g'a shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, awˉ lawˉ peuˇ naˍ baꞈ teˇ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw g'a hpehꞈ piˇ ve law. Yaꞈ sheh k'o k'ai taˍ ve 1 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ 13 14 awˬ hk'aw lo Sawˉluꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ a ve yoˬ. Nawˬ G'uiˬsha nyi ma maˇ cawˇ ve kanˉ htaꞈ te, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ nawˬ maˇ na ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ baˬ peuˬ. Nawˬ maˇ g'a uˉ peunˍ taˍ. G'uiˬsha yawˇ nyi ma cawˇ ve chaw htaꞈ k'awꞈ leuˆ leh k'awꞈ uˉ peunˍ tcuh tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Saˍmo-eˍlaˆ teˇ caˉ te leh Sawˉluꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ a ve, nawˬ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma maˇ cawˇ ve pa taw, nawˬ htaꞈ G'uiˬsha maˇ yehˇ-oˬ k'oˆ ve yoˬ naˉ ne. Nawˬ maˇ te bvuhˆ sheˍ g'a G'uiˬsha yehˇ bvuhˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kanˉ te maˇ bvuhˆ sheˍ g'a chaw yaˇ yehˇ bvuhˆ leh G'uiˬsha yehˇ bvuhˆ a laˇ k'o, ngaˬ hui kanˉ maˇ g'a te-o. Aˬ htoꞈ ma pa taw, shu chi ma nyi ma cawˇ tuˬ nawˬ te maˇ g'a, G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ nawˬ te maˇ g'a law. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ huˉ yiˍ k'ai leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ nyi ma cawˇ a laˇ k'o, yawˇ te gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw, chaw liˇ vaˇ liˇ hk'aˬ hk'e cawˬ k'aꞈ yaꞈ piˇ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ k'aꞈ yaꞈ piˇ, chaw liˇ vaˇ liˇ kaꞈ yawˇ maˇ cuˇ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ kaꞈ yawˇ maˇ ca. G'uiˬsha yawˇ nyi ma cawˇ a laˇ k'o, yawˇ te gaˇ ve hk'e te hpehꞈ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e k'oˆ a ve pa taw, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ, chaw liˇ vaˇ liˇ G'uiˬsha piˇ a laˇ ve maˇ laˇ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ G'uiˬsha piˇ a maˇ laˇ tehꞈ nawˬ hui k'oˆ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ ve k'o, yaˇ uiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw, Aˍbraˍhanˍ ve yaˇ uiˍ k'o Iˉsaˍmeˍlaˆ yoˬ ve aˬ. Aˍbraˍhanˍ geh paw la ve yaˇ, yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ hk'aw lo paw la ve yaˇ yoˬ. Iˉsaˍmeˍlaˆ yoˬ, yaˇ uiˍ yaˇ paˍ uiˍ ve aˬ. Iˉcaˆ awˬ hk'awꞈ nawˉ paw la ve yaˇ vaˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha-oˬ, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ nyi ma cawˇ ve hk'e le, Iˉcaˆ htaꞈ nyi ma cawˇ leh Iˉcaˆ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve, Iˉsaˍmeˍlaˆ htaꞈ maˇ leuˆ yuˬ. Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ ve yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Kaˍiˉnaˆ ve tuˉ tanˇ tuˬ htaꞈ yawˇ maˇ haꞈ yuˬ. Awˬ nyi paˍ Aˍbeˍlaˆ ve tuˉ tanˇ tuˬ htaꞈ yawˇ nyi ma cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve hk'e le. Iˉcaˆ kaꞈ yawˇ ve awˬ bon piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ uiˍ Iˉsawˇ htaꞈ nyiˇ pun piˇ cawˇ ve, Yaˍkoˆ htaꞈ k'o a ciˉ piˇ cawˇ ve kaꞈ, G'uiˬsha awˬ Yaˍkoˆ htaꞈ nyi ma cawˇ ve pa taw, Iˉcaˆ awˬ bon piˇ htaˇ, Yaˍkoˆ awˬ viˉ paˍ lonˉ ve aˉ yaˇ awˬ bon htaꞈ g'a taˍ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Yaˍkoˆ ve yaˇ 12 g'aˇ awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ uiˍ k'o Ruˇbeˍ k'oˆ k'o yawˇ uiˍ jaˇ ve chaw hpehꞈ pa taw, yawˇ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh yehˇ cawˇ ve kaꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'aw 11 g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve Yoˇsehꞈ htaꞈ leuˆ yuˬ leh, Yoˇsehꞈ htaꞈ nyi ma cawˇ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve yoˬ law. Yeˍsehˇ ve yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaˇ paˍ teˇ hinˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ paˍ lonˉ kaꞈ maꞈ poˍ maꞈ yaˇ te chehˇ ve, G'uiˬsha maˇ leuˆ yuˬ. Yawˬ ehˉ hawˉ chehˇ ve awˬ leh paˍ Daˍviˆ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh leuˆ yuˬ ve law. Chi pa taw G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ hui G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh G'uiˬsha yehˇ laˇ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ a law. K'aw Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw chi Noˉaꞈ hui Daˍviˆ hui G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve k'oˆ chi G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ te ve, G'uiˬsha hkawˇ na ve, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca ve, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve chi teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve pa taw, chi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve tehꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw, chaw liˇ vaˇ liˇ hk'aˬ hk'e cawˬ k'aꞈ yaꞈ piˇ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e teh k'aꞈ yaꞈ piˇ. Nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi nawˬ G'uiˬsha paˇ neˇ leh G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ nyi ma cawˇ a laˇ k'o, nawˬ awˬ hk'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ ponˬ chiˇ veu leh nawˬ htaꞈ mvuhˇ hpe lo teh laˇ tuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha yoˬ. Maˍnaˍsheˍ leh Eˇfraˍinˍ htaꞈ awˬ bon naꞈ htaˇ, laꞈ sha laꞈ mehˍ hk'a te taˍ leh awˬ bon naꞈ cawˇ a ve kaꞈ, laꞈ sha paˇ naꞈ ve k'o, Maˍnaˍsheˍ hpehꞈ cawˇ ve naˉ, awˬ bon g'a maˇ jaˇ ve chaw hpehꞈ cawˇ ve, laꞈ mehˍ paˉ k'o Eˇfraˍinˍ chehˇ cawˇ a ve hk'e te teh piˇ ve naˉ, Yoˇsehꞈ chi awˬ bon naꞈ piˇ te. Yaꞈ hk'aˇ awˬ pa chi hk'aˬ hk'e k'awꞈ te le. Laꞈ sha paˉ k'o laꞈ mehˍ paˉ peh leh, laꞈ mehˍ paˉ k'o laꞈ sha paˉ hk'e te k'awꞈ te pehˇ a leh awˬ bon naꞈ piˇ ve. Yoˇsehꞈ k'oˆ piˇ, Ngaˬ paˇ-oˬ, maˇ heˆ k'oˆ ma k'oˆ ve, nawˬ laꞈ sheh pehˇ hpiˇ a ve k'oˆ ve, chaw paˉ ve Maˍnaˍsheˍ awˬ hk'aw leh awˬ viˉ paˍ k'oˆ ve, maˇ heˆ, yaˇ paˍ k'oˆ ve. Awˬ nyi paˍ htaꞈ laꞈ sha paˉ teh leh, awˬ viˉ paˍ laꞈ mehˍ paˉ teh leh awˬ bon naꞈ piˇ ve Yaˍkoˆ. Chi hk'e le ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ a laˇ k'o, laꞈ sheh pehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Yaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ loˍ ve ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw le G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw hpehꞈ k'o lehˬ, ngaˬ hui shu g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ gaˇ k'o, eˍ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ to pui g'a paˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ yoˬ le. Bawˇ shiˍ hteˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ to maˇ loꞈ hteˆ hteˆ te leh, nawˬ laꞈ shawˍ g'a tuˬ maˇ heˆ. G'uiˇ eˍ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ maˇ loꞈ g'uiˇ k'o nawˬ laꞈ shawˍ maˇ g'a. Teˇ Saˍmo-eˍlaˆ 17 awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ Sawˉluꞈ leh Iˉsaˍreˍlaˆ maꞈ poˍ maꞈ cuˇ htaꞈ Hpeˇliˇtiˆ maꞈ poˍ lonˉ ngaˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve Gawˇliˇyaꞈ lonˉ teˇ g'aˇ kuˬ hkehˍ chehˇ ve Sawˉluꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ haˉ vaˇ laˇ, haˉ lawꞈ vaˇ daꞈ, haˉ lawꞈ bawˆ daꞈ, kuˬ hkehˍ chehˇ ve teˇ nyi teˇ nyi a shu teˇ g'aˇ kaꞈ ca bawˆ maˇ haˆ. Bawˆ cawˇ ve chaw Sawˉluꞈ yoˬ. Maˇ heˆ k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maꞈ poˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yuˬ ca bawˆ cawˇ ve, kawˆ ve maˇ k'ai haˆ. Chi ve htaꞈ Daˍviˆ g'a mawˬ htaˇ Daˍviˆ chi ca k'awꞈ tawˍ daꞈ tuˬ tawˆ la ve. Daˍviˆ aˬ htoꞈ ma caˉ daꞈ leh yawˇ maꞈ yaˇ kaꞈ maˇ heˆ, yawˇ jawˇmawˇ kaꞈ maˇ heˆ. Gawˇliˇyaꞈ lonˉ kuˬ hkehˍ chehˇ ve ca bawˆ e tuˬ yawˇ aˬ htoꞈ ma caˉ daꞈ le. Maˇ caˉ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, eˍ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw maˇ loꞈ e leh hk'aˬ hk'e te g'aˇ tuˬ ve le. Ca pa Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon Daˍviˆ lehˬ, maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ to maꞈ yaˇ maˇ heˆ, jawˇmawˇ maˇ heˆ, yawˇ awˬ vuiˬ maˇ cawˬ, yawˇ aꞈ maˇ caˉ daꞈ kaꞈ yawˇ loꞈ la leh, G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hk'aw lo Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ tawˍ daꞈ leh yawˇ g'aˇ ve yoˬ. Daˍviˆ lehˬ oˇ ve teˇ nyi htaˇ huˉ nyi a ve hk'e ceh hpehꞈ ve k'o, hk'aˬ hk'e te maꞈ poˍ lonˉ Daˍviˆ hpehꞈ la tuˬ le, hk'aˬ hk'e te jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ hpehꞈ la tuˬ le. Yawˇ lehˬ huˉ nyi ve chaw maˇ heˆ le, huˉ nyi ve chaw maˇ heˆ. Awˬ to pui loꞈ te ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ to pui loꞈ te ve htaꞈ pa taw yawˇ awˬ to g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha a hkaw anˬ piˇ taˍ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a gaˇ ve awˬ bon g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ gaˇ k'oˆ leh laꞈ pehˉ pehˉ meuˇ a leh hkui k'oˆ lo hawehˇ te zuhꞈ k'o hk'aˬ hk'e te kaꞈ ca hpehꞈ la maˇ g'a. Hk'aˬ hk'e ve teˇ kaˬ le nawˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ gaˇ ve, nawˬ awˬ to pui g'a loꞈ te ve yoˬ, g'a loꞈ e ve yoˬ. Maꞈ poˍ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon jawˇmawˇ ve, jawˇmawˇ hpehꞈ tuˬ ve naˍ maˇ pfuhˍ leh jawˇmawˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ, maꞈ g'a bawˆ puiˉ tuˬ sheˍ ve pa taw, maꞈ yaˇ maˇ heˆ kaꞈ Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ yawˇ awˬ to G'uiˬsha naˍ maˇ pfuhˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu yawˇ geh chehˇ pa taw, laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ yehˬ miˉ tawˍ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo ponˬ laˇ jaw ve G'uiˬsha awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ tawˍ daꞈ ve Daˍviˆ chi g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ to loꞈ te ve, yawˇ huˉ nyi ve chaw maˇ heˆ. Ca taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ huˉ nyi ve chaw, laꞈ pehˉ pehˉ nyi a ve chaw teˇ hpaˍ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Awˬ to pui loꞈ leh naˬ hkanˍ leh, awˬ to pui loꞈ leh tawˍ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ tuˬ yoˬ. Chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ gaˇ ve chehˇ kuiˬ lo awˬ to pui loꞈ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ g'aˇ va ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ tuˬ ve awˬ pon chaw hk'aˬ htaˇ kaꞈ gu tehˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Daˍviˆ Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ bawˆ g'a leh k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, Sawˉluꞈ awˬ heˆ awˬ heˆ tiˇ pehˍ ve, Daˍviˆ awˬ meuˍ awˬ meuˍ tiˇ pehˍ ve k'oˆ leh kuˬ hkehˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, po htoˇ chaw chi teˇ hpaˍ teˇ nyi k'o ngaˬ aˉ yaˇ yuˬ ce leh Daˍviˆ htaꞈ jawˇmawˇ te tcuh tuˬ ve chaw vaˬ tehꞈ shuˍ leh hkawehˉ la ve, oˇ ve teˇ nyi htaꞈ leh Daˍviˆ awˬ hk'aw lo yawˇ hkawehˉ ve nyi ma cawˬ leh tiˇ pehˍ tuˬ dawˇ nyi ve pa taw Daˍviˆ Sawˉluꞈ ve laꞈ sheh hk'aw awˬ yanˇ mawˇ chehˇ g'a hpaw toˇ ve awˬ chi hk'awꞈ paˆ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te leh Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve, yawˇ ehˉ hawˉ paˍ teˇ g'aˇ a, oˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ hawˉ yehˬ lonˉ hk'aw lo chehˇ a, Heˍbronˍ hawˉ yehˬ lonˉ hk'aw lo chehˇ a ve, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ lonˉ Sawˉluꞈ htaꞈ ca tawˍ daꞈ g'a tuˬ le. Jawˇmawˇ paˇ awˬ chehˇ ve chaw maˇ leh Daˍviˆ paˇ awˬ chehˇ ve chaw i tuˬ yoˬ mehˍ laˇ, a shu ga piˇ tuˬ le Daˍviˆ aꞈ. G'uiˬsha gu a ve ca anˇ tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ ve yaˇ paˍ Yawˇnaˍtanˍ chi Daˍviˆ htaꞈ mawˬ htaˇ, oˇ yawˇ awˬ to a hk'a shuˍ ehˍ haꞈ jaˇ ceˇ mehˍ Daˍviˆ aꞈ le. Ca taw awˬ pa chi Daˍviˆ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ awˬ hk'aˇ hk'aˬ nyiˇ pawˆ ca k'o, chi nyiˇ pawˆ Sawˉluꞈ, Yawˇnaˍtanˍ chi awˬ ponˬ tuˬ ve awˬ hk'aˇ ca leh Daˍviˆ htaꞈ ponˬ piˇ ve, awˬ pa teˇ piˇ nawˬ chaw k'aꞈ yoˬ. Daˍviˆ chi nawˬ jawˇmawˇ hpehꞈ cawˇ a ve awˬ tan yawˇ jawˇmawˇ te tuˬ ve vaˬ nawˬ k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ na. Daˍviˆ ve a shaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon Yawˇnaˍtanˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ponˬ piˇ ve, oˇ ve hk'a shuˍ ehˍ Daˍviˆ htaꞈ ponˬ piˇ g'a tuˬ awˬ pon paw hkuˇ lonˉ Aˍbiˆmaˍlehˆ hui htaꞈ G'uiˬsha teh taˍ piˇ ve, jawˇmawˇ Daˍviˆ hpaw vaꞈ g'a tuˬ awˬ pon Hpiˇliˇtiˆ Gaˍtaˆ jawˇmawˇ Aˍhkiˆ lehˬ, Hpiˇliˇtiˆ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Ziˇkaˍraˆ k'oˆ ve venˇ yehˬ ehˉ teˇ maˬ htaꞈ Daˍviˆ htaꞈ piˇ leh, Daˍviˆ ve venˇ ehˉ te tcuh ve, Ziˇkaˍraˆ venˇ lehˬ Daˍviˆ awˬ pon ponˬ ve venˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ miˇ yaˇ hu kuiˬ, yawˇ ve maꞈ poˍ maꞈ yaˇ chehˇ kuiˬ, yawˇ taˍ kawꞈ kuiˬ venˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve a, Daˍviˆ g'a hpuˇ ve haˍ kuiˬ chi teˇ hpaˍ ponˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ awˬ pon, ga piˇ tuˬ ve chaw k'oˆ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ gu teh ve k'oˆ ve, gu teh ve. Yawˇnaˍtanˍ yawˇ htaꞈ ga laˇ tuˬ ve Daˍviˆ maˇ shiˍ. Aˍbiˆmaˍlehˆ yawˇ hpawˇ lo chehˇ leh ga laˇ tuˬ ve Daˍviˆ maˇ shiˍ. Hpiˇliˇtiˆ jawˇmawˇ geh k'ai k'o, oˇ kaˬ lo yawˇ htaꞈ Ziˇkaˍlaˆ venˇ piˇ laˇ tuˬ ve kaꞈ yawˇ maˇ shiˍ. Hpawˇ toˇ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha gu a piˇ ve teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ Daˍviˆ g'a taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw awˉ lawˉ peuˬ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ loˍ ve. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ gaˇ ve awˬ ti lo ngaˬ hui awˬ to pui g'a k'awꞈ loꞈ te tuˬ ve, hpehꞈ la ve teˇ hpaˍ nawˬ taˇ dawˇ hkiˉ. G'uiˬsha hk'a dehꞈ gu taˍ laˇ tuˬ ve, Daˍviˆ awˬ pon G'uiˬsha hk'a dehꞈ gu taˍ piˇ ve hk'e ngaˬ hui awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha g'aˇ va chehˇ k'o, G'uiˬsha hk'a dehꞈ gu taˍ laˇ ve awˬ ti cawˬ ve yoˬ. Taˇ yonˍ yaꞈ, taˇ dawˇ yaꞈ. G'uiˬsha hk'oˆ nyi ma yeˬ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ chehˇ piˇ-oˆ. G'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Awˬ to pui kaꞈ hk'a dehꞈ loꞈ te ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. G'uiˬsha gu a laˇ ve awˬ bon kaꞈ nawˬ geh lo hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ lawn k'o daꞈ jaˇ ve, shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'awꞈ nawˇ la ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, teˇ naꞈ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ taˍ peuˬ, ngaˬ hui g'a na peuˬ, ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ peuˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yuˬ law k'o, awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ ngaˬ hui loˍ ve law. A shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ ve, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca ve, G'uiˬsha ve hkawˇ na yuˬ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ leh yawˇ uˉ peunˍ laˇ ve hawˉ lo ngaˬ hui chehˇ htaˇ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ gaˇ ve awˬ ti lo ngaˬ hui awˬ to pui g'a loꞈ te ve, peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha gu taˍ laˇ ve teˇ hpaˍ hk'aw lo ngaˬ hui g'a k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, g'a kaˇ ve bon hkawˇ awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. K'awꞈ caˉ leh yaꞈ nyi teˇ nyi ma k'awꞈ kaˇ tuˬ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Online awˬ hk'aw lo g'a kaˇ tuˬ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, Zoom awˬ hk'aw lo g'a kaˇ tuˬ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, bon yehˬ awˬ hk'aw g'a kaˇ tuˬ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ, g'a kaˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve nyi ma co ha a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o huˉ yeˬ leh vawˆ ciˇ taˍ tuˬ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ deˇ deˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ nawˬ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw k'awꞈ caˉ leh yuˬ yehˇ piˇ ve hk'e, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ shinˉ nyi ve awˬ yanˇ chi hk'aw lo bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ henˇ yuˬ ve pa taw co ha hpawˇ uiˍ la heh la ve G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi htaꞈ tanˬ leh ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hawehˬ awˬ haˆ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ngaˬ hui htaꞈ yehˇ laˇ sheˍ. G'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ Yeˍsuˆ kuˇ chehˇ, yawˇ ve kanˉ htaꞈ ca te tuˬ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ kuˇ ve, ka te tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve, mvuhˇ maˇ peuˬ laˇ sheˍ teˇ yanˇ, ceuˬ leh ka te kuiˬ k'a yoˬ. Yeˍsuˆ a pon ka te tuˬ, ngaˬ hui awˬ pon awˬ yanˇ gaˬ peuˬ, yawˇ kuˇ kawˆ htaꞈ ngaˬ hui na leh, yawˇ ve ka te tuˬ lo k'ai yoˬ. Yawˇ ve ka te htaꞈ te